Matthew chapter 10. 12 jon apostle. Jisu tai laga 12 ta chila khan sob ke matishe aro tai khan ke atma khan khetabole aro sob bimar khan bhal kuribole adhikari dishe. Itia itu 12 ta chila khan laga nam khan inika thakishe. Poila, Simon, jun ke Peter koi kena mate, aro tai laga bhai Andrew, James, Zebedee laga chokra, aro tai laga bhai John, Philip aro Bartholomew, Thomas aro Matthew, ekjon poisa utha manu, James, Alphaeus laga chokra, aro Thaddeus, Simon, ekjon Zealot, aro Judas Iscariot, jun Jisu ke thokabo. Jisu para 12 jon apostle ke phatai dia. Aro 12 ta jon chila khan ke Jisu para phatai dishe, tai bujai kena koishe, Porjati manu khan laga rasta te najabi, aro Samaria nagor bitor te naghushibi. Kintu harai ja mir khan jun ase Israel laga ghor, tai khan logot jabi. Aro jitia tumi khan jai, prochar kuri kena kobi, Sorgo laga rajyo usor ahi ase. Bimar khan ke bhal kuribi, mora khan ke uthai dibi, kusto bimar thaka khan ke sapha kuri dibi, aro biya atma khan ke khetai dibi. Iku dam nadirai kena paishe, iku dam naloi kena dibi. Suna, chandi, nohoile pitol khan iku nabukhibi. Iku jola nathuribi jai thaka samoi te. Nohoile duita kapra, nohoile chapal, nohoile lathi nathuribi. Kile koile kam kora khan ke hajira pabo lage. Kuntu sheher nohoile bi bosti te tumi khan jai, utu jaga te ekjon bhal manu ke bisaribi, aro jitia tak tumi chari kena najai, tai laga ghor te hi thakibi. Jitia tumi tai laga ghor te ghushi, tai khan salam kuribi, aro itu ghor te thik hoile tumi khan laga shanti tate thakibole dibi. Kintu jodi ghor tu thik nohoi, tini hoile shanti tu wapas tumi khan laga hobo. Jodi utu ghor te tumi khan ke ghushibole nade, aro utu sheher manu khan pora tumi khan laga kotha nahune, tini hoile itu jaga charibi, aro tumi laga theng te dhula khan chari kena jai jabi. Hosa para moi koi ase, jitia Isor laga bisar kora din ahibo, itu din itu sheher to Sodom aro Gomorrah town khan pora bi bishi lobole napara laga saja pabo. Tarona kora ahibo. Sabi, ami tumi khan ke ekta mir nishina rong kuta janwar khan majote phatai ase. Itu nimite sap nishina gyani thakibi, aro kabutar nishina norom thakibi. Inika manu khan pora hoshiar koi kena thakibi. Kile koile tai khan tumi khan ke sabha khan te loi jabo, aro tai khan laga mondoli bitor te tumi khan ke mari kena sajai dibo. Itu pichete ami nimite tumi khan ke governor aro raja khan laga age te anibo. Dusra khan aro porjati khan ke ekta gawahi nishina dikhai dibole. Jitia tai khan tumi khan ke tai khan hat te di dibo, titia tumi khan ki kobo lage itu karone chinta nakuribi. Kile koile thik samoi te ji kobo lage itu tumi khan ke koi dibo. Kile koile tumi khan pora nakobo, kintu Baba laga atma pora hi tumi khan nimite koi dibo. Bhai pora hi kokai ke phasai dibo, aro baba pora nijor bacha ke. Bacha khan ama baba khan logote jhagara kuribo, aro tai khan ke morai dibole kuribo. Moi laga nam nimite tumi khan ke sob pora ghin kuribo. Kintu jun khan dukh dikdar poa homoi sob khotom nohoa tak dhorjo kuri kena thakibo pare, tai khan hi bachibo. Jitia tai khan pora itu sheher te tumi khan ke biya pora dikdar dibo, dusra jaga te polai jabi. Kile koile ami hosa pora tumi khan ke koi ase, Manu laga Putro naha age te tumi khan Israel laga sob sheher khan te jai kena khotom kuribole naparibo. Ekjon chila tai laga guru pora dangor nohoi, nohoile bi ekjon nokor malik pora dangor nohoi. Ekjon chila tai laga guru nishina hoile itu hi thik ase, aro ekjon nokor tai laga malik nishina hoile hi thik ase. Jodi Tai khan etu ghor malik ke Beelzebub koi kena mate koile, kiman bi bia pora tai laga ghor manu khan ke matibo. Bhoi nakuribi. Etu karone tai khan ke bhoi nakhabi. Kile koile lukai kena tai khan eku nai, juntu ke janai nadibo. Aro juntu janai dibole pare, etu ke lukai kena rakhibo naparibo. Ji kotha ami pora tumi khan ke andhera te koi ase, tumi khan pora din te koi dibi. Aro ji kotha tumi khan norom pora kan te huni pai ase, ghor laga sobse ucha jaga te uthi kena jor pora sob ke hunai dibi. Jun khan manu ke morai de, etu khan ke bhoi nakuribi. Kile koile tai khan tumi khan laga jibon ke morai dibole napare. Hoile bi, Isor ke bhoi kuribi. Jun hi tumi khan laga gao aro jibon ke bi khotom kuri dibole pare. Ekta chutu chandi pora duita ghor chiria ke kinibole napare neki? Titia bi tumi khan la Baba pora najani kena ekta chiria bi mati te giribole nade. Kintu tumi khan laga matha tu chuli thaka khan sob ginti kuri kena ase. Etu karone bhoi nakuribi. Tumi khan ke ghor laga chiria pora bi bishi morom kure. Etu karone jun manu sob manu khan laga age te moi laga nam shikar kuribo, ami bi tai laga nam sorgot thaka ami laga Baba age te shikar dibo. Kintu jun manu pora sob manu laga age te ami laga nam naloi, ami bi tai laga nam sorgot thaka ami laga Baba age te nalobo. Shanti nohoi, kintu talwar. Ami etu prithibi te shanti dibole aha nohoi. Ami shanti loi kena aha nai, kintu talwar loi kena ahishe. Kile koile, ami aha toh chokra ke tai laga baba pora alag kuri dibole, aro ekjun chukri ke tai laga ama pora alag kuri dibole, aro ekjun pauri ke tai laga sasuma pora alag kuri dibole ahishe. Ekjun mota laga dushman khan nijor ghor manu khan hi hobo. Jun manu tai nijor baba aro ama ke ami pora bishi morom kure, tai ami laga chela hobo naparibo. Aro jun tai nijor chokra nohoile bi chukri ke ami pora bishi morom kure, tai ami laga chela hobo naparibo. Jun manu tai laga nijor cross tu uthai kena moi laga piche nahe, tai ami laga chela hobo naparibo. Jun manu tai nijor jibon tu bachabole ichha kure, tai harai jabo. Kintu jun manu moi nimite tai laga jibon de, tai tu aro wapas pabo. Inam. Jun manu tumi ke grohon kure, tai moi ke bi grohon kure. Aro jun tumi ke grohon kure, Isor jun pora ami ke pataishe, tai ke bi grohon kure. Jun manu ekjun bhabopati khan ke grohon kure, tai bhabopati laga inam pabo. Aro jun manu dhormik manu ke grohon kure, tai dhormik manu laga inam pabo. Jun khan etu chutu dukhia ekjun ke ami laga chela ase koi kena ek cup thanda pani khilai dibo, hosa para ami koi di ase, tai tu hosa para bi tai laga inam tu naharabo. Matthew chapter 10.